Ассаламу гӀалайкум. СагӀид Рамазан БутӀиясул кинабер балагьи букӀараб тӀарикъаталдехун, гьев тӀарикъаталда вукӀанищ? Нилъеда лъазе ккола, тӀоцебесеб иргалда МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясда жо буццуларелъи, яги КӀикӀуниса ГӀали-хӀажиясда буццуларелъи. Ниж руго 14-абилеб къарнуги лъугӀун, 15-абилеб къарнуялъулъ ратарал гӀадамал. Гурищха? Нилъедаса цебе 14 веки, нилъеца цӀехезе ккола Жалалуддини СуютӀи, Ал-Имам абун цӀар щварав, тӀарикъаталда вукӀанищ? Гьединго Халиду Багъдади, берарав гӀалим, тӀарикъаталда вукӀанищ? 10 том хӀанафи мазгьабалъул хъварав цинги Ибну ГӀабидин тӀарикъаталда вукӀанищ? Гьединго 10 том Ибну ХӀажаразе комментария хъварав ГӀабдулхӀамид Ширвани тӀарикъаталда вукӀанищ? Гьединанго Ибну ХӀажар Ал-Гьайтами, живго Ибну ХӀажарал хъварав, тӀарикъаталда вукӀанищ? Мулла ГӀали Къари, мухӀаддис, тӀарикъаталда вукӀанищ? Закариял Ансари, Шейхул Ислам, нилъер мазгьабалъул Аснал МатӀалиб хъварав, Ал-Имаму ШагӀраниясул устар, ва гьединго Ибну ХӀажар Гьайтамиясул устар, ва гьединго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул мутагӀалим, жинцаги хъварав «Ана матӀхӀунун байнал хӀажарайни», жив кӀиго ганчӀида гьоркьов хенарав вугин абун ханжу гӀадинан, Ибну ХӀажар ГӀаскъалани учитель вукӀун, Ибну ХӀажар Гьайтами мутагӀалим вукӀун, гьев тӀарикъаталда вукӀанищ, гьес щибилан абун бугеб? Закариял Ансариясул шархӀ буго Рисалатул Къушайриялъ. Ал-Имамул Къушайри, гьев ккола кӀудияв тӀарикъаталъул имам. Гьел нилъеца цӀехезе кколел жо, вацал. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи, рахӀимагьуллагь, гьев нижее 5 суналъ, 6 суналъ дарс кьурав чи ккола. ХӀакъикъаталда нижее бищун гӀемераб пайда Шамалъул ракьалда щвараздасанги ккола. Ва гьесие пайда тӀарикъаталъул тӀухьдуздасан щванин цӀикӀкӀунинги неца абула. Щайин абунани, нижеда гъос дарс бицулаго бичӀчӀулан, гъос бусулебщина жо Имаму Гъазалиясул ИхӀяалдасан букӀи, Рисалатул Къушайриялдасан букӀи, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикамасан букӀи. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандари ккола АбулхӀасан ГӀали Шадилиясул, цинги маъзун Абул ГӀаббасил Мурсияс изну кьурав. Ва ХӀикамалъе гьес шархӀ гьабураб лъабго нухалъ, жиб-жиб раундалда 200-200, 200-200 дарс, маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан 200-200 нух, общий 600. Ахиралда хвезегӀан цебе щуго томалъул шархӀги бачӀарабу, ШархӀу ХӀикам Ибн ГӀатӀаиллагь. Ва жинца хъвалебги ккола, бицулебги ккола, цо хӀикам букӀанила жинда бичӀчӀуларуго букӀараб, жив Египеталда Ибн ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хобалде зиярат гьабун индал, гьеб бакӀалда Аллагьас жиндие гьелъул бичӀчӀи кьунин абун. ХӀакъикъаталда гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас чи цин-цин жив Аллагьасде вачизе бегьула, жиб надираб букӀигун цадахъ, жазбаталъул нухалдаги. Ва гӀемерисеб нилъеда бихьула, жакъасеб къуялъ улел гьел рукӀи хӀакъикъиял чӀагоял гӀадамаздалъун. Амма жазбаталъул нухалда улел исключениеби кколел, амма гьез тӀарикъаталде инкар кквечӀел. Гьаб умматалде ккараб балагьалдасан ккола, гӀакъидаялъул бицизе лъугьи гӀакъидаго лъаларел чи. Гьединго шаригӀаталъул жаниса къуват гьечӀеб махалъ, щиб бицани щиб бугеб минбаралда тӀадеги вахун, тагьажудазул, цоги-цогидазул радал вахъизе чиясда кӀолеб гьечӀо. Жаниса рухӀияб къуваталъ вачула чи гӀамалалде. ГӀелму чиясулъ букӀине ккола, амма цохӀо загьирияб гӀелмуялъги гӀей гьабулар, батӀиниябги букӀизе ккола кӀиябго цадахъ. Гъолъ тӀад гьабула хӀал, хӀалалъ чи вачула цинги гӀамалалде. Гьеб нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасанги уммат сверун буго загьиралде, хӀакъикъаталдасан жал гӀицӀлъун. ХӀакъикъаталдасан жал гӀицӀлъун. Ва хӀакъикъаталде рачӀизе кканани, нилъ жакъа тасаввуф абе, тазкият абе, цоги бокьараб цӀар лъе, уммат гьелде буссизе ккола серьёзноил абула гӀурусаз. Гурищха? Серьёзноха. ХӀакъикъаталда гьеле руссун гурони нилъее хвасарлъи гьечӀо. Нижеда чанги коммунистазул заманаялъ гӀемер-гӀемерал чӀахӀи-чӀахӀиял херал чи рихьана гӀелму цӀаличӀел, амма гӀажамиял тӀухьдул цӀаларал, радал-бакъанида вирдал гьарулел, валлагь, гьедун абуниги кафарат дида тӀаде ккеларин кколайда, жакъа ругел гӀалимзабаз гьезул варагӀги такъваги букӀанин. Нижеца нужее мисал бачила МагӀлиса Сурхай абун чиясул. Гьев МагӀлиса Сурхай абун чи вукӀарав ХӀумайд Афандиясулго вукӀарав мурид, къуддиса сирругьу. Гьев нижехъе КӀикӀуне вачӀана, мунагьал чурав Иссуда зигара базе ниж микьабилеб классалда ругел заманалъ. Зигараги бан, гьев ана васасул гъове, вас вукӀана гьесул МухӀаммад абун КӀикӀунив фельдшеринав. Гъове ана Сурхай. Нижехъе вачӀидал гьев вукӀана хъахӀаб мегежалъул, гьайбатаб къаркъалаялъул, херав вугониги гӀажаибаб нур букӀана гьесда. Цинги гъов васасухъе индал гьагъаб бакӀалда ккана Сурхайил кӀалги мацӀги кӀалъазе кӀвечӀо. Васасда ишара гьабун гъос килщаз гьадинан, жиндихъе чӀумал кьейин. Аллагь рекӀезе ккурелъул чӀумал. Гьагъал чӀумал хенулаго, кӀалъазе кӀоларев Сурхай нахъасеб къоялъ хенулаго, рехсулаго Аллагьги хварав вуго. Гьединалги рихьана. Гьединго нижего цо гьалмагъ вукӀана гӀумру вехьлъуда арав чи. ГӀумру вехьлъуда арав чи. ЗахӀмалъи-къварилъи бихьарав чи, гьитӀинго ятимлъудагӀун. Херав гъосул кидаго кьижун вугониги килищ букӀулаан гьадин гьанкӀел, Аллагь, Аллагь абун. Цо дагьал моцӀа цере хвараб махалъ гъосул васас бицулеб буго, Махачкалаялда гъов чуризе вачидал гъов чурулев чи вукӀанила, гьав хун гьечӀин абун.